Esta no es una infestación, ni un ejército de ranas, es una granja de ranas. Pero, ¿por qué alguien las criaría? Estas granjas existen para producir carne de rana, considerada un manjar exótico y muy valorado en muchos países. Su carne es rica en proteínas, baja en grasa y con una textura similar al pollo, lo que la hace muy buscada en la gastronomía. Además, en algunos lugares también se aprovecha su piel para artículos de lujo y sus huevos para investigaciones científicas. Cada charco, cada croar forma parte de un ciclo controlado, sostenible y rentable. Lo que muchos verían como una plaga, otros lo ven como una oportunidad dorada. ¿Te atreverías a probar carne de rana si te la ofrecieran?